Ungumuntu onjani wena? Yazibuza umbuzo, ngabe ungumuntu onjani we? Kuwe benthandile ye, kuwe benthembile ye, wena undlalile ye, wena umphulile ye. Umuntu uyinyoka madoda, umuntu uyinyoka madoda, yokujikela emini wena we, yokujikela emini wena we. Umuntu uyinyoka madoda, umuntu uyinyoka madoda, yokujikela emini wena we, yokujikela emini wena we. Sekudlula amalanga, ukudla kungena ebusuku akulaleki. Sokudlula amalanga, ukudla kungena ebusuku akulaleki. Ngisho ngisakhona ukuthanda omunye umuntu, ukuthanda omunye umuntu. Inhlungu zothando, inhlungu zothando, omunye umuntu. Yasi kuwe bese mbone umshado, yasi kuwe bese mbone umamoya, umama wengane zami eshe, isho ikusasa lami eshe. Kodwa vele bengitshela amanga, ngizitshela ukuthi ulubambo lwami. Wadlala, wadlala ngemizwa yami, waqeda wamosha isikhathi sami. Kodwa mfundile nje, kodwa mfundile nje. Umuntu uyinyoka we, umuntu uyinyoka we. Kungcono ntembe ilitshe we, anyekela njikela kusasa he. Kungcono ntembe ilitshe we, anyekela njike. Umuntu uyinyoka madoda, umuntu uyinyoka madoda, yokujikela emini wena we, yokujikela emini wena we. Umuntu uyinyoka madoda, umuntu uyinyoka madoda, yokujikela emini wena we, yokujikela emini wena we. Yazibuza umbuzo, ngabe ungumuntu onjani wena? Yazibuza umbuzo, ngabe ungumuntu onjani we? Kuwe benthandile ye, kuwe benthembile ye, wena undlalile ye, wena umphulile ye. Umuntu uyinyoka madoda, umuntu uyinyoka madoda, yokujikela emini wena we, yokujikela emini wena we. Umuntu uyinyoka madoda.